Үтүө күнүнэн, оҕолоор, мин билигин эһиэхэ таабырын таайтарыам. Күммүт чаҕылыччы тыгар, күөх халлааҥҥа күөрэгэй дьырылыыр, куйаастан сүөһүбүт тигээрдиир, оҕо аймах сөтүөлээн айманар. Бу хаһан буоларый? Саамай сөп сайын. Сайын биир кэрэ, дьикти дьыл кэмэ. Күммүт уота күүскэ тыган сири-дойдуну сылытан, айылҕа күөҕүнэн симэнэр, үөн-көйүүр тиллэр. Былыр сахалар сайын кэлиитэ сайылыкка көһөн тахсаллара, ыһыах ыһаллара. Онтон билигин сайынын дьоннор тугунан дьарыктаналларый? Ынахтаах, сүөһүлээх ыаллар оттуу ходуһаларыгар тахсаллар. Оҕо аймах сайыҥҥы сынньаланнарын сөтүөлээн, оонньоон-көрүлээн, төрөппүттэригэр көмөлөһөн оҕуруотка уу кутан, сир астаан атаараллар. Оҕолоор, онтон эһиги быйыл ханнык сир аһын хомуйдугут? Маладьыастар, сир аһыттан биһиги ийэлэрбит биһиэхэ барыанньа, компот, морс оҥороллор. Оҕолоор, онтон эһиги морс иһэргитин сөбүлүүгүт дуо? Билигин биһиги сир астарыттан битэмииннээх морс өрүөхпүт. Маладьыастар! Оҕолоор, онтон эһиги сайыҥҥытын хайдах атаардыгытый? Төрөппүттэргитин кытта уруһуйдаан уонна уруһуйгутун хаартыскаҕа түһэрэн ыытаарын көрсүөххэ дылы.